Социалон хызты ацы бонты апарахат иу видеоӕрмӕг, дзырддаг сси Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты хсӕн. Систой йӕ Дӕргъӕвсы, Мӕрдты сахары. Уым, зӕппадзӕй иуӕй систой адӕймаджы стӕгдартӕ. Мӕнӕ уыцы кадртӕ дӕр уӕхӕдӕг уынут. Уый фӕдыл адӕм сабухтой, ай цы хабар у, зӕгъгӕ. Хъуыддаджы фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта Ӕппӕтадӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас-ы сӕрдар Кучиты Руслан дӕр. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Дӕргъӕвсы цӕмӕй ахӕм митӕ ма цӕуа, уый тыххӕй хъӕуы ӕдасдзинады домӕнтӕ сыххӕст кӕнын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Дӕргъӕвсы ис ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ йӕ хъахъхъӕнынц, фӕлӕ мӕрдты сахармӕ бацӕуыны тыххӕй адӕмӕй цӕмӕдӕр исынц ӕхца. Фарста дзырддаг сси ирон ӕвзаджы паддзахадон къамисы ӕмбырды дӕр. Кучиты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, мӕрдты сахар у уӕлмӕрд ӕмӕ йӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуамӕ цӕст дарой. Уӕлдайдӕр объект кӕй бӕрны ис, уыдон. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Дӕргъӕвсы историон-этнографион комплекс Мӕрдты сахар Цӕгат Кавказы у ӕппӕты егъаудӕр, нымад у Цӕгат Ирыстоны Национ музейы филиалыл.